Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia Garo Teer Jumang channel-ona. Indake mingna da·alna joljol on·angaignok, da·orode success ong·jaengamo. Indake mingna da·alna 19 tarikna joljol on·angainok ne. Skanggipa house de 2 house aro 0 house ne. Ending de 8 ending aro 3 ending. Na·simang ianikon tarie mingna kal·aibo, anga agana nanggija. Ulta bulta dake house-kora house rara, ending-kora ending rara dake. Na·simang bon·eko tarie kal·genchim ong·ode ming 12 number donga ne. Ming 12 number donga, na·simang iarangko an·tangtangan tarie mingna kal·aibojok ne. Ulta bulta dakrike mingna kal·aibo. Andake mingna da·ode ending, house-kode na·simang tarie mingna kal·bo, direct number-ko on·ataignok. Direct number-ode 89, 17, 50, 28 ne. 28 mingbri guti, jekon ulta bulta dake kal·na gita nangachim, ulta bulta dake kal·bo ne. Andake mingna da·ode hit number-ko on·ataignok. Hit number 08, 03, 23, 58, ianoba mingbri guti donga. Indake mingna na·simang iarangonikoba jekon ulta bulta dake kal·na gita nangachim, ulta bulta dake kal·pabo. Da·ode joljol anga na·simangna maidake ending aro house-rangko kal·ronga iako on·angna. Mijaloba jemangan house ra·achim man·engenmo. Da·ode first round-o 22 house-kon kal·pilabamo. Mijal anga on·jok 2 house-ko kal·genchim ong·ode ichi house de 6 house aro 7 house, indake mingna 2 house-kon kal·pilrongaiamo. 2 house, indake mingna ending de 0 ending, 0 ending-ko kal·genchim ong·ode iachi ending de 8 ending, 3 ending aro 9 ending iarangko kal·ronga. Indake mingna na·simang jujakrikeba kal·aibojok, ending aro house ra·giparangde ra·e nina gita man·gen. De iasan da·alni target aro gutirangde anga jumang nikan salo jumangko agangen. Indake mingna na·simang da·ode ia target-rangko ra·e nichengna gita man·aigen ne.